Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pendengar. Anda sedang mendengar podcast Inside Inform, dan pada episode kali ini kita sangat bertuah karena bersama kita ialah 2 orang pelajar cemerlang STPM tahun 2023. Terlebih dahulu terima kasih karena sudah hadir ke rancangan kami. Saudari Rika, mungkin saudari boleh memperkenalkan diri kepada para pendengar? Baiklah, nama saya Rika Riona Marius dan merupakan bekas pelajar tingkatan 6 di SMK Keningau 2. Pada pemeriksaan STPM yang lalu, saya telah berjaya mendapat keputusan yang cemerlang, yaitu mendapat 4.0. Itu merupakan satu kebanggaan buat saya. Tahniah. Saudari Hana pula, bolehkah saudari perkenalkan diri kepada pendengar kita? Hai, Assalamualaikum. Nama saya Hana Humaira binti Henry. Saya merupakan bekas pelajar dari kelas 6 ICT Kohort 2022-2023. Saya berjaya memperoleh keputusan dengan PNJK 4.0 dalam STPM 2023. Saudari Rika, apakah perasaan Anda selepas dinobatkan sebagai salah seorang pelajar terbaik bukan sahaja di Keningau, tapi juga di Sabah? Perasaan yang saya rasakan itu bercampur aduk, satu perasaan yang tidak dapat digambarkan dengan kata-kata sebenarnya. Gembira, terharu, dan bangga kepada diri saya sendiri dengan pencapaian yang saya tidak jangkakan ini. Untuk mencapai keputusan tahap tertinggi itu, apakah persediaan yang saudari Rika buat daripada awal? Sebenarnya persediaan yang saya lakukan adalah seperti pelajar-pelajar lain juga, seperti mengulang kaji, banyak buat latihan dan bertanya dengan guru-guru. Tetapi satu perkara yang penting bagi saya ialah pengurusan masa. Itu adalah persediaan utama yang saya lakukan. Saya membuat jadwal belajar sendiri. Dengan membuat jadwal belajar sendiri ini, saya dapat memanfaatkan masa belajar saya dengan lebih efektif dan lebih konsisten. Saudari Hana pula, bolehkah saudari Hana kongsikan sedikit tentang bagaimana saudari menguruskan masa dan tekanan sepanjang tempo STPM? Sejujurnya dalam tempo pengajian STPM, saya boleh katakan saya tidak terlampau rasa stres. Itu pun sebab pengurusan masa yang baiklah. Jadi dalam tempo pengajian tuh, saya mengurus masa saya dengan membahagi masa belajar dengan masa lapang. Untuk masa belajar, saya ambil belajar dalam tempo masa pagi, petang, malam. Untuk pagi, kebanyakannya saya habiskan masa belajar di sekolah. Dan masa petang pula saya berehat. Tapi walaupun saya berehat, saya cuma fahamkan balik apa pelajaran yang cikgu ajar semasa di kelas. Dan pada malam hari pula saya menghabiskan masa dengan mengulang kaji. Macam mana saya kekal bermotivasi untuk belajar? Saya tengok orang belajar, ya. Sama saya dapat bayangkan kalau saya belajar, saya bayangkan macam mana diri saya kalau saya dapat capai apa yang saya mau capai lah, macam dapat keputusan STPM 4 flat. Dan saya juga bermotivasi untuk belajar sebab persekitaran belajar yang sangat kondusif. Ada guru-guru yang semangat untuk mengajar pelajar dan ada kawan-kawan yang buatkan suasana tu seronok belajar. Jadi saya bermotivasi untuk belajar. Menurut saudari Rika pula, bagaimana saudari mengekalkan motivasi untuk terus belajar? Cara saya mengekalkan motivasi ketika belajar, hal yang pertama saya lakukan ialah sama juga seperti yang dikatakan oleh Hana, melihat orang lain belajar. Bagaimana pula dengan teknik belajar yang digunakan oleh saudari Hana? Untuk sehari saya menghabiskan masa belajar 4 jam. Cuma lebih kepada belajar tu di sekolah aja, fokus semasa di kelas. Dari rumah saya cuma revise balik apa yang cikgu ajar semasa di kelas. Hebat sekali. Mungkin Anda boleh berikan sedikit nasihat kepada pelajar-pelajar lain yang sedang berjuang untuk mencapai kejayaan dalam STPM. Untuk pelajar-pelajar yang masih mengambil STPM, saya nasihatkan Anda untuk mula dari awal. Jangan buang masa, fokus semasa di kelas. Kalau boleh, cuba tetapkan matlamat dari awal. Seterusnya, saudari Rika, bolehkah saudari kongsikan teknik belajar yang saudari gunakan? Kebiasaan saya, ketika buat jadwal belajar, saya akan membahagikan masa belajar, dan dalam masa antara 2 hingga 3 jam itu, saya akan bagikan masa saya belajar, kemudian rehat, dan belajar, rehat, belajar.
itu adalah satu teknik yang saya gunakan supaya saya dapat belajar dengan konsisten dan dapat belajar dengan lebih lama. Selain itu, saya juga suka belajar secara bersendirian karena saya tidak suka gangguan, dan dengan belajar sendirian saya lebih fokus. Nasihat yang ingin saya sampaikan kepada pelajar-pelajar di luar sana, belajarlah sehabis-habisan, belajarlah sehingga kamu dapat mencapai kekuatan yang cemerlang dan dapat membanggakan kedua orang tua. Baiklah, sekarang kita buka soalan kepada pendengar di dalam studio. Halo, saya sangat curious sama kamu punya cara kehidupan lah. Kamu pernah rasa ingin have fun juga kah kadang-kadang begitu, yang mau enjoy begitu kah? Sebenarnya saya seorang yang suka menonton drama atau film. Jadi ketika ada masa senggang, saya akan hiburkan diri saya dengan menonton drama untuk mengurangkan tekanan lah. Kalau saya pula dalam tempo pengajian di tingkatan 6, saya rasa saya lagi banyak habiskan masa dengan perkara-perkara yang saya suka. Belajar tuh iya, tapi saya coba seimbangkan saya punya masa. Kami juga banyak buat aktiviti-aktiviti kan, jadi tidaklah terlampau stres belajar. Saya punya soalan nih, kamu kalau belajar masa cuti berapa jam? Sebenarnya waktu cuti itu adalah masa yang paling banyak saya belajar. Sebab masa cuti itu masa kita lebih banyak berbanding hari-hari persekolahan. Sebab kalau hari persekolahan banyak perkara mau dilakukan. Tempo masa saya belajar waktu cuti adalah antara 1 hingga 3 jam, di mana saya akan membagikan masa di antara subuh, petang, dan malam setiap hari. Kalau saya pula masa cuti saya ambil masa belajar dalam tempo 4 hingga 5 jam. Sama juga macam si Rika, saya pun bagikan masa saya waktu pagi, waktu petang, dan waktu malam. Pernahkah kamu orang rasa macam ingin berputus asa semasa menjalani kehidupan sebagai pelajar tingkatan 6? Pernah, sebab saya target keputusan saya tinggi. Masa semester 2, keputusan saya tidak capai apa yang saya target. Bagi saya pula, sebenarnya di tingkatan 6 ini suatu pengajian yang sangat mencabar. Masuk tingkatan 6 ini perlu mental yang kuat. Sejujurnya, saya pernah rasa berputus asa karena suatu perkara yang saya lakukan itu tidak mencapai apa yang saya inginkan. Sebenarnya, saya seorang yang mudah menangis. Jadi, pernah setiap malam saya rasa akan ingin menangis. Antara semua tugasan yang kena bagikan SEM 1, SEM 2, SEM 3 macam tu kan, apa tugasan yang paling mencabar, yang macam sikit lagi mau putus asa macam tu? Banyak tugasan yang mencabar, semua mencabar dan rasa susah, tapi bila kita terus belajar dan ikut apa yang cikgu cakap, itu akan menjadi mudah. Antara tugasan yang saya rasa mencabar, antaranya ialah kerja kursus, terutamanya semester 2. Kalau saya, sebabkan saya ambil 5 subjek, dan dalam semester 2 itu saya perlu menyiapkan 4 kerja kursus dalam satu masa. Jadi itu memang sangat mencabar sebab kita rasa penat untuk kesiapan semua itulah. Tugasan yang mencabar sepanjang pengajian di tingkatan 6 bagi saya semasa berada di pengajian semester 2. Sebab di semester 2 kami baru mula sudah diperkenalkan dengan pelbagai kerja khusus untuk setiap subjek. Tapi bagi saya yang mencabar ialah kerja kursus sejarah. Sebab saya baru mula mau urus masa. Jadi bagi saya itu tempo yang tugasan yang mencabar lah. Soalan saya, siapakah yang menjadi dorongan kepada Anda untuk meneruskan usaha? Dorongan bagi saya terutamanya ialah keluarga saya, guru-guru, dan juga rakan sebenarnya. Semua itu adalah dorongan utama yang membuatkan saya kuat untuk terus belajar dan berusahalah. Saya pun setuju dengan Sirika. Dorongan yang paling utama datang daripada ibu bapa, guru-guru, dan rakan-rakan. Sebenarnya kalau dorongan saya belajar, macam saya cakap, saya tengok orang yang belajar, jadi saya jadikan Sirika juga sebagai dorongan saya. Sebab dari semester 1 lagi, saya nampak dia berusaha kekalkan keputusan dia yang baiklah sampai semester 3. Macam mana kamu mengawal diri kamu untuk sentiasa berdisiplin? Contoh dalam belajar lah. Cara untuk kita lebih berdisiplin, terutamanya dalam pelajaran, ialah
mengurus masa, yaitu membuat jadwal belajar. Apabila kita urus masa kita dengan betul, itu akan menjadikan kita seorang yang berdisiplin dengan sentiasa menepati masa. Pada pendapat saya coba ingatkan diri saya sebagai pelajar. Apa tanggung jawab saya sebagai pelajar? Sebab saya pilih untuk sambung pengajian tingkatan 6, mestilah saya mau belajar. Saya coba kekalkan menjadi pelajar yang berdisiplin dengan menjalankan tanggung jawab saya sebagai pelajar. Saya curious bayang sepanjang semester ni kamu ada mengulang exam kah? SEM 1 saya ulang geografi, SEM 2 saya ulang pengajian AM dan seni. Saya rasa semester 1 itu saya sarankan untuk ulang kalau ada yang macam rendah daripada yang putusan yang kurang memuaskan. Ya, saya ada ulang subjek, 4 subjek saya ulang. Jadi perlu pada urus masalah dan saya pun menyesal kenapa saya tidak belajar bagus-bagus. Dan untuk semester 2 pula saya ulang 1 subjek saja, yaitu subjek ICT. Lupa pula saya kasih tahu, semasa semester 1 saya ulang semua subjek selain subjek pengajian AM. Hai, saya mau tanya macam mana kamu punya persediaan kalau mau menjelang exam sudah? Belajar sebelum hampir peperiksaan itu yang paling penting. Kita perlu ingat semua yang kita belajar. 2 minggu sebelum exam saya akan mula menghafal dan mengingat. Saya tidak akan buat nota ataupun jawab soalan latih tubik. Saya akan mula menghafal 2 minggu sebelum peperiksaan itu. Untuk saya pula, sebab saya sudah buat persediaan awal, belajar awal-awal, jadi saya tidak perlu lagi cover banyak perkara mau belajar. Jadi 2 minggu, seminggu begitu sebelum menjelang peperiksaan, saya cuma baca-baca, coba ingat balik apa yang saya belajar dan buat latih tubi. Khususnya untuk subjek Bahasa Melayu dan ICT. Itu 2 subjek saya belajar awal-awal. Tapi yang mendekat sudah exam saya cuma buat latihan saja menggunakan soalan pasir. Untuk subjek sejarah dan pengajian AM, ini perlu banyak pemahaman dan hafal. Jadi perlu mula dari awal. Apa macam doa-doa belajar yang kau amal? Selepas solat, doa supaya dimudahkan untuk belajar sama faham apa yang saya belajar. Terima kasih banyak-banyak Saudari Rika dan Saudari Hana atas perkongsian yang sangat berharga ini. Saya yakin ramai pelajar di luar sana akan mendapat manfaat daripada nasihat dan pengalaman Anda. Kami doakan Anda terus cemerlang dalam apa jua bidang yang diceburi selepas ini. Baiklah, itu sahaja untuk episode kali ini. Jangan lupa untuk ikuti podcast kami untuk lebih banyak perkongsian yang menarik. Hingga kita bertemu lagi.